Ya bersamaan. Guys, aku sakit guys. Oh, aku malu guys. Malu karena sakit guys. Udah mah, nggak mau. Bisa membahayakan gini. Lagi mendekat. Banyak banget yang sakit. Karena cuaca guys. Sholat jamaah. Sembuh ya. Iya, biar bisa ngevlog lagi. Iya. Apanya yang sakit nak? Mana sih sakit tuh? Ini mana? Oh, ini sakit. Nanti ben sembuh ya. Suaranya sampai sabar ya. Tadi dikasih obat ya, ini mananya? Z. Dikasih obat yang mana? Ya, jangan lupa. Dingin enggak? Dingin enggak? Pengen. Mau makan apa? Zizi mau makan apa? Itu ya. Ini kan wis digendong ya. Telepon. Diri ya. Pilih. Yo nangis. Pusing loh ya. Con gendong. Gendong ya. Ini
mobil. Musim guys, jadi harus hati-hati jaga kesehatan.